o buang nnete, o tshepahalang, se keke sa fetoha. Ruri ditshepe tse letswang di bina lebitso la ka, mme di bokolla ka baka la ka. Empa moya wa ka o thabile thabo e bonahalang. Mmele wa moratuwa o labalabela sefapano, mehlo ya hae e tjhesehela lerumo tseleng ya mohau hohle. Matla a mohanyapetsi a keke a mo kgelosa morerong wa hae. Re bitsitse dihlodilweng tsohle ho kena boteng ba morena wa hao, morena wa mabitso ohle. O lehlohonolo motho ya reteletsang sefahleho sa hae ho Modimo, morena wa letsatsi la kahlolo. Ho phutheho ya baitlami. Ha le ikgethela ho ntatela, ke tla le etsa bajalefa ba mmuso wa ka. Empa haeba le nkutlwisa bohloko, ke tla tiisetsa ka mamello tlhorisong eo ke tlang ho feta ho yona. Mme nna ruri ke ya tshwarelang ka nako tsohle ya mohau ohle. Ho naha ya Syria, ho etsahalang ka ho loka ha hao? Ruri mehato ya morena wa hao e o tlotlisitse. Na o ile wa phefumoloa menko e monate ya kopano le lehodimo, kapa o hara ba hlahlathelang? Bethlehema e tsitsinngwa ke moya o phodileng wa Modimo. Re utlwa lentswe la hae le re, ho morena ya fanang ka ho fetisisa. Ebe kganya ya hao e kgolo e fumaneha hokae? Menko e monate ya boteng ba hao e ntshositse bafung. Ka mora hore ke qhibidihe ke o arohana le wena, o roriswe ka hobane o tlositse masira, mme o tlile ka matla a kganya e pepenene. Yaba re mo hweletsa re le ka hara tabernacle ya borena ba tlotla. Ho Bethlehema, lesedi lena le hlahile botjhabela yaba le ya bophiring. Ho fihlela le fihla ho wena mantsibueng a bophelo ba lona. A ko mpolelle hle, na bara ba lemohile ntate mme ba mo amohela, kapa ba mo latotse jwalo ka ha batho ba ne ba latole Jesu? Yaba o hua a re, ruri o ya tsebang tsohle, ya elellwang ka nnete. Re bone dihlodilweng tsohle di re paka. Ba bang ba re tseba mme ba paka. Athe bongata bona bopaka empa bo sa re tsebe. Thaba ya Sinai e thothomela ke thabo ya ho bona sefahleho sa rona. E phahamisitse lentswe la yona le molodi ho tlotlisa morena wa yona. E re, ho morena, re nkga monko o monate wa seaparo sa hao. Ke nahana hore o haufi, o aparetswe ke matshwao a Modimo. O tlotlisitse dibaka tsena ka mehato ya maoto a hao. Batho ba hao ba lehlohonolo haeba ba ka o tseba mme ba phefumoloa menko e monate ya hao, ho madimabe ba sa ntseng ba robetse. Ho thaba wena ya reteleditseng sefahleho sa hae sefahlehong sa ka, ka hobane o hahotse masira wa pshatla medingwana ya maiketsetso, ya ba o lemoha morena wa hao wa bosafeleng. Batho ba Korane ba re tsohetse matla ntle le bopaki ba letho, mme ba re tlatlapa ka dinako tsohle ka ditlhoriso tse fapaneng. Ba ithetsa ka hore mahlomola a ka re sulafaletsa morero wa rona. Se ba se nahanang ruri ke masawana. Ruri morena wa hao ke yena ya laolang tsohle tseo a di ratang. Ha ke ya ka feta sefate ntle le hore pelo ya ka e re ho sona, ho ja wa rathwa lebitsong la ka
e le hore mmele wa ka o tle o thagiswe hodima hao. Re ile ra hlahisa temana ena lengolong le yang ho SHA e le hore e tle e be temoso ho balatedi ba tumelo. Ruri morena wa hao o tseba tsohle o bohlale bohle. Sedumelle seo ba se etsang ho utlwisa bohloko. Ruri ba tshwana le bafu, ha ba phele. Ba siye le bafu, o reteletse sefahleho sa hao ho yena eo e leng mofani wa bophelo ho lefatshe. Hlokomela e se re dipuo tsa ba hlahlathelang tsa ho utlwisa bohloko. Tia tumelong mme o rute batho ba bohlale bo phethahetseng. O laelwa jwalo ke mmuso wa lefatshe le lehodimo. Ka nnete ke yena ya matla ohle ya lereko ka ho fetisisa. Haufinyane Modimo o tla putsa kgopolo ya hao, mme o tla ngola ka pene ya tlotla seo o ileng wa se bua ka baka la lerato ho yena. Ruri ke motshireletsi wa ba etsang botle. Fetisetsa ditumediso tsa ka ho ya bitswang moradi. Mme o re, o lehlohonolo o ho moradi, ka hobane o ile wa lahlela thoko ditabatabelo tsa ditakatso tsa hao, mme wa latela yena eo e leng thatohatsi ya batho bohle. E re, o lehlohonolo morobadi ya tsusitsweng ke moya wa ka. O lehlohonolo ya shweleng moyeng, mme a fumane bophelo ka baka la phefumoloho ya ka e hlaphohileng. Ho lehlohonolo leihlo le tshedisitsweng ke ho bona botle ba ka. Ho lehlohonolo motsamai ya nkang mehato e yang tabernakeleng ya kganya le borena ba ka. Ho lehlohonolo ya tshwenyehileng ya batlang tshireletso tlasa moriti wa lephephe la ka. Ho lehlohonolo ya nyorilweng ya potlaketseng metsing a phodileng a lerato le mosa wa ka. Ho lehlohonolo moya o lapileng o ikarohanyang le ditshekamelo tsa ditakatso hore o fumane lerato la ka, mme o dula tafoleng ya dijo eo ke theohetseng lehodimong molemong wa bakgethwa ba ka. Ho lehlohonolo ya isehang maemong, mme a itshwarella ka lesika la kganya ya ka, le ya bofumeng ya keneng moriting wa tabernakel ya leruo la ka. Ho lehlohonolo ya sa tsebeng letho, mme a labalabela mohlodi wa tsebo ya ka, le ya seng tlhokolosi, mme a itshwareletsa ka lesika la kgopolo ya ka. Ho lehlohonolo moya o tsusitsweng bafung ke phefumoloho ya ka e fanang ka bophelo, ya ba o kena mmusong wa ka wa lehodimo. Ho lehlohonolo motho eo monko o monate wa kopano le nna o mo phahamisitseng, mme wa mo atametsa ntswana tsatsing ya tshenolo ya ka. Ho lehlohonolo tsebe e utlwileng le leleme le pakileng le leihlo le boneng, mme la elellwa morena ka boyena, ka kganya le botlotlehi ba hae bo boholo, a aparetswe ke boholoholo le matla hodima tsohle. Ho lehlohonolo ba fihletseng boteng ba hae. Ho lehlohonolo motho ya batlileng kutlwisiso mphatlalatsaneng ya lentswe la ka. Ho lehlohonolo ya rwetseng mofapahloho wa lerato la ka. Ho lehlohonolo ya ileng a utlwa ka masisapelo a ka, ya ba o phahama ho nthusa hara batho ba ka. Ho lehlohonolo ya ileng a tela bophelo ba hae tseleng ya ka, mme a tiisetsa mathata a mangata ka baka la lebitso la ka. Ho lehlohonolo motho eo itseng ha dumela lentsweng la ka, a ileng a tsoha bafung ho keteka poko ya ka. Ho lehlohonolo ya ileng a tlalwa ke thabo ka melodi ya ka e monate, mme a hahola masira ka lebaka la matla a ka.
ho lehlohonolo ya ileng a sala a tshepahetse selekaneng sa ka, mme eo dintho tsa lefatshe di sitilweng ho mo thibela ho fohla tulong ya ka ya kgalalelo. Ho lehlohonolo ba ikarohantseng le bohle ha e se nna, ya fofetseng lehodimong la lerato la ka, ya fumaneng tumello ya ho kena mmusong wa ka, ya bohileng borena ba ka ba kganya, ya inyorolotseng metsing a phelang a lereko la ka, ya nweleng ho fihlela a kgolwa nokeng ya lehodimo tshireletsong ya ka, a ikamahanya le tsela ya ka, a utlwisisa seo ke se patileng letseteng la mantswe ya ka, mme a tjhaba ka tsebo ya lehodimo a le hara poko le tlotliso ya ka. Ka nnete eo ke wa ka. Hodima hae ho dule mohau wa ka, mosa o lerato wa ka, molemo wa ka le kganya ya ka.